Antara batang berita Iban ngalih hari tu. Sarawak lanchar sistem nyimpan kuasa bateri keterubah di Malaysia. Atur terit ngagai perenchit niki ke rega tong gas LPG bersubsidi. Sarawak enggau Jipun negap kerjasama dalam kuasa gadung, akademik enggau dagang temuai. Sama ngalih hari, sereta meri tabi basa nuju semua, aku Dorina Banci deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas bagi Iban. Berita dipun enggau Sarawak Energy Berhad, SEB, ngelancharka sistem nyimpan kuasa bateri, BESS, beskala utiliti keterubah di Malaysia ti ditumbuh di Stesyen Jana Kuasa Sejingkat Kuching. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah BESS bekapasiti 60 megawatt nya udah diaktif dalam bulan Disember 2024 lalu bejalaika pangku pengawa besai nambahka penyikar sistem grid kuasa di Sarawak. Jadi ini yang pertama lah, di Malaysia. Dan kalau ini berjaya, mungkin kita boleh letakkan di tempat-tempat yang lain. Kerana tu kontainer. Jadi yang mobile, kita tarik je kontainer. Ya. Sini je kita nampak. Jadi saya dalam katakan ada berfikir itu ini boleh digunakan di luar bandar. Kerana kita boleh menambahkan pengeluaran tenaga di kawasan-kawasan luar bandar menggunakan bateri. Ia nyebut jakutnya bau media pengudah tembu ngatur pejalai gawak ke BESS di Sejingkat Power Corporation SPC kena delima. Datuk Tinggi Abang Zohari Mada Baru, sistem tuk ngasuh integration. Pemansut kuasa ulih dikena baru bakal solar, serius dengan aspiration Sarawak nyapai status ekonomi berpenatai pemisi tinggi manggai 2030 di baruah strategi pemansang pengguna COVID-19 PCDS 2030. SEB telah membelanjakan 128 juta untuk 22 kontainer yang mengandungi banyak bateri dalam kontainer. Ya, saya tanyalah setidaknya teknikal. Tetapi bagi saya ialah prinsipnya di mana kita boleh mengeluarkan tenaga cara baru dan renewable melalui bateri, dan ini saya rasa adalah satu teknologi yang berdekatan yang baru pertama di Malaysia kan kita. Premier Sarawak nerang BESS dikena impan kuasa mayatasa ngau mantuk nyaga voltan serta frekuensi grid. Stesen jana kuasa sejingkat ti berkapasiti 150 megawatt nya di loji jana kuasa Arang Batu keterubah di Borneo serta kedua di Malaysia. Diatur dalam proses belidar berubah nuju pemansut kuasa ti bersiagi. Pengawak tu nunjuk ke pengeran SEB pemeruan rampak menua ngurang ke karbon dilepas. Sama datang Menteri Utiliti Ngau Telekomunikasi Sarawak Datuk Seri Julaihi Narawi, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Utiliti Ngau Telekomunikasi Sarawak Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi, Sapit Menteri Kuasa Ngau Pemeruan Rampak Menua Sarawak Datuk Dr. Hazlan Abang Hipni, Chairman SEB Datuk Ibrahim Baki, Tuai Pegawai Eksekutif Kumpulan SEB Datuk Sharbini Suhaili serta bala Tuai UPS Kebukai. Seraya Perintah Sarawak meri jakuk tangkan ngagai perincian ti berambil uliah niki ke rega tong silinder gas petroleum cecair LPG bersubsidi berindia ari penyuntuk stok ketegal penusah ti nuntung negeri tu empai lama. Menteri Utiliti Ngau Telekomunikasi Sarawak Datuk Seri Julaihi Narawi madah penanggul suntuk stok gas dikena berapi di sekedar endur di utara Sarawak berpun ari penanggul logistik. Pengguna palan ngisi baru di Tanjung Kidurong, Bintulu diketuka operasi ketegal penusah tanah tusur. Ia nyemetak madah ke Raban Sida udah dipadah pasal isunya lalu pengawak benuang. Dirumban dikena nentuka stok pulai tegap baka selama. From the latest lah I was informed lah daripada Senari ke Miri dan Bintulu. They are in the process lah. But I hope all the parties involved are patient enough to understand also. Of course, at the same time, memanglah kadang-kadang some people may take opportunity to criticize, but please give time to Petros because this is beyond expectation lah. Memang tidak diduga lah. Bila otherwise we will not call it bencana alam lah. Jadi Petros is taking action. Iya nyebut jakutnya lebuh dirandau pemerintah pengudah ngatur pejalai gawa begulai ngau Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ke sistem nyimpan kuasa bateri BESS di Sejingkat Power Corporation SPC kena hari 5. Datuk Sri Julaihi madah baru sekeda raban ditemu nguji beambil ulih ari penusahnya enggau nikik ke rega LPG bersubsidi. Iya nyemetak madah rega rencit LPG domestik tetap ba RM26.60 setong lalu sebarang perencit ti nyual ngena rega tinggi agi deka kena atur terit. Because the price is as per what we have said. So I have instructed Petros to take immediate action. If any dealers yang menaikkan harga, tak boleh. The price is fixed. Kalau domestik RM26.60. There is not more, not less. So Petros, I have instructed Petros to take strict action because ia sik boleh bah. I think I hope the dealers also jangan nak ambil peluang lah. I mean, dalam keadaan orang susah, I think maybe it's good that you share with them. Please lah, do not take advantage of the situation lah. Ba pengawal negap ke kapasiti stok gas di Sarawak, Petros Niaga, ku iya, udah nambah penyampau silinder LPG nyau dekat dua kali lipat. Petros Niaga has injected early on phase 1 kita injected 50 juta, which is equivalent to 350,000 new cylinders. So they increased double to 100 million. So they increase from 350,000 new cylinders in the market to 690,000 cylinders into the market, almost double. So the budget is already double. Iya madah baru stok LPG bersubsidinya ungkup guna domestik seraya sektor komersial patut ngena LPG nadai bersubsidi. Iya mega ngelalau mensia mayuh ti bisi tetemu ke rega LPG dijual ngelui ari rega ke patut ngaga report ngagai raban berkuasa ngambi atur ulih dipejalai. Udahnya Sarawak ngau Jipun terus negap ke kerjasama strategik dalam bermacam bidang yang kaum kuasa gadung, akademik ngau dagang temuai. Duta Besar Jepun di Malaysia, Shikata Noriyuki madah, ke Sarawak dikelala jadi pemain besar dalam idar kuasa bersih, nyentuh nariat ati kompeni Jepun meranak puku dalam projek hidrogen engkau amonia ditu. Ku iya perkaranya mega dikerandau antara Menteri Besar Jepun Ishiba engkau Menteri Besar Malaysia Datuk Sri Anwar Ibrahim dalam bulan sitiknya tadi. And of course, Sarawak is a very, very important player in this, and many Japanese companies are interested in supporting or investing in Sarawak. And this is something that we discussed. And there are different energy options in the context of energy transition in Sarawak. Of course, making best use of green resources such as hydro power is so important. And we understand that Sarawak is coming up with an initiative on hydrogen or ammonia, and those are the potential areas for cooperation. Ku iya lebuh dirandau media pengudah ngatur penemuai bahasa ngagi Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Wisma Bapa Malaysia kena hari 5. Kelimpah harinya randau mega bisik ngenang pasal kerjasama akademik antara Universiti Kyoto engkau Universiti Malaysia Sarawak Unimas dalam ngintu biodiversity ngau Kampung Ujan Sarawak. Shikata nerang Jipun bisi ati negap ke kawal akademiknya. Dikena nyaga rampa menua enggau meransang pansik begulai. Dalam sektor dagang temuai Jipun ku iya bisi ati nyerungkai peluang nyediaka penerebai terus antara Sarawak enggau Jipun. Iya madah rentayan jalai langit nya ukai semina deka ngemuntangka temuai Jipun ke Sarawak aja, tang mega meri peluang ngagai rayat Sarawak nemuai ke Jipun kelebih agi beserimbai Expo Osaka Kansai bulan April ila. Ba berita bukai, Datuk Fazzrudin Abdul Rahman udah dipadu baru nyadi Tuai Sekretari Politik Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg berengkah ari sehari tu. Pengawa angkat sumpah ti diatur di Wisma Bapa Malaysia kena Hari Lima dikemataka Datuk Petinggi Abang Zohari. Sama datai Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki, dua Sapit Sekretari Perintah Sarawak Datuk Seri Doktor Muhammad Abdullah Zaidel enggau Datu Buckland Mangi sereta bala tuai opis ke bukai. Pengawa madu ke iya nya kelai nampung servis dalam pangku pengawa nya pengudah keterubah dipadu gawa kena 18 Februari 2022. Sekumbang gawa pengelama 3 taun, Datuk Fazzrudin ti mega kaban Kunsil Negeri Adun Tupong terus bejalaika pangku pengawa besai dalam servis bejalaika administrasyen negeri tu. Bemacham program enggau langgur strategi pemansang pengudah pasca COVID-19 PCDS 2030 disadang nyedia urung 1.5 juta pengawa puang di Sarawak nyentuk taun 2030. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah ari penyampau nya sepenyampau 195,000 pengawa puang ti begaji besai belalau ke siti ari tuju PCDS 2030 nambah ke penatai pemisi rakyat. Iya madah perkara nya nyengkaum Vision Opis Menteri Pelajar Inovasyen Ngau Pemansang Penau Sarawak MEITD ti deka nempa 500,000 pengereja landik ari Sarawak. Pembangunan banyak telah dirancang dari segi khususnya di bawah PCDS dan mengikut projection PCDS, kita will create 1.5 million jobs bersama. Ini adalah harapan untuk para belia kita di negeri Sarawak. And out of these, 195,000 adalah high paying jobs. Jadi kerajaan Sarawak atau pimpinan Yang Berhormat Premier kita fokus on education. Tentukan anak kita pandai. Lepas kuya anak kita pandai, boleh bertemu, boleh pengawal, boleh penghidup, kita datang. And then, so here's a program. Datuk Roland Sagah, Sri Roland Sagah, implementing the program. Termasuk pada tahun 2026, tidak mahu kita, to be free tertiary education for Sarawak. Datuk Roland Sagah plan is to produce 500 ribu skilled workers. 500 ribu. Jadi kami dulu tanya, "Pak, kerja mau kita jadi polis. Bagi jadi cikgu." But now there's new opening. We're going to be a chip center, atau apa? Pengeluar chip, and there's a very high skill. Datuk Amar Douglas Uggah mega madah perintah dia tu benung cakah mata anak Sarawak ngawal diri dalam bidang teknikal enggau vocational lalu nambah ke kreativiti, inovasyen, pengelandik enggau penau sida. Seraya berita ke penudi. Raban Induk Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB Sarawak ransing ngerancak ke agi enggau gawak begulai serta meras gawak ngamat ke aspirasyen Sarawak Maju Makmur manggai tahun 2030. Menteri Pemansang Induk Nembiak Mit ngau Pengelantang Komuniti ti nyadi Tuai Raban Induk PBB Sarawak, Datuk Sri Fatimah Abdullah madah, pengawalnya deka berpugu ke pelin strategi pemansang pengudah COVID-19 2030, PCDS 2030, ianya pengelantang ekonomi, inklusiviti sosial ngau pemeruan rampa menua. Kita akan terus memperjuangkan hak kesamarataan dan inklusiviti keterangkuman, menangani isu-isu sosial seperti kemiskinan dan kesaksamaan gender. Dan menyantuni jurang perbezaan akses kepada berbagai bentuk kemudahan sosial dan kebajikan bagi memastikan tiada golongan atau kumpulan yang tercicir dan terpinggir dalam usaha untuk membolehkan semua mengecapi hidup yang sejahtera dan berdigniti. Ia berjaku menyinya bak mua mayu rambau pengawal jadi ke gempuruk besar ke-16. Raban Nembiak ngau Raban Induk Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB di Sarawak Palan Konvensyen Borneo Kuching BCCK kena lima. Datai berjadi ke pengawalnya Sapit Premier Sarawak Tik Nyadi Sapit yang di-Petua Parti PBB Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas. Ngenang sila lagi ia madah ke pengawalnya serius mengepun ke penggal tengan kedua berjalai PCDS 2030. Pelan Pembangunan Strategik PCDS 2030 yang berteraskan ekonomi hijau, teknologi hidrogen dan keterangkuman sosial telah meletakkan Sarawak di landasan yang kukuh untuk melonjak ke arah mencapai status wilayah maju. Kerana itu, wanita PBB akan terus menyokong beliau dengan penuh keikhlasan dan memastikan Sarawak terus maju ke arah pembangunan yang mapan, inklusif dan menyeluruh. Samaratai bab pengawal berjadinya Sapit yang dipertua Parti PBB tiknya di Sapit Chairman Komiti Besar Gempuruk Besar ke-16 Parti PBB Sarawak Datuk Ahmad Ong Tengah Liasan, Mandal yang dipertua kanan Parti PBB Sarawak Datuk Sri Dr. Stephen Rundi Utom, Chairman Mendam Parti PBB Sarawak Tan Sri Datuk Amar Muhammad Asfia Wang Nasa, Sekretari Besar Parti PBB Sarawak, Tik Nyadi Sekretari Komiti Besar, Gempuruk Besar ke-16 Parti PBB Sarawak, Datuk Sri Alexander Nantalinggi, Tuai Raban Nembiak Parti PBB Sarawak Miro Simo serta Bala Pengari Bukai. Nakak tu dulu buletin Ukas Iban bugulai ngau aku Dorina Banci. Sebelum ujung ke berita, aram kita sama like, share ngau follow semua platform media Ukas. Nyengkau portal ukas.sarawak.gov.my ngau Ukas channel di YouTube untuk berita pembaru di Sarawak. Ngujung ke buletin Ukas, engkau mendak pejalai gawak Premier Sarawak. Ngabas BESS di Sejingkat Power Corporation SPC Kenari 5. Ukas #SaluranInformasiRakyat.